Hello Leute und willkommen beim nächsten Part von meinem Let's Play Skyrim. Ja, nachdem wir ein bisschen Fail hatten letztes Mal. Ich glaube, wir müssen das erste Mal, bevor wir die Story weitermachen, zurück zu Weißlauf und dort die Leute absetzen und hoffen, dass die gute Delfin wieder ein bisschen freundlicher ist nachher. Was? Ich habe gar nicht gemacht, was willst du? Da, komm, ich zahle halt. Ja, ist gut. Was habe ich gemacht? Was habe ich gemacht? Dumme Siech, ey. Ja, die Grafik ist echt schön, he? Vielleicht installiere ich mal noch einen Mod, wer weiß. Yeah! So, activate. Kannst du hin? Yeah! Scheiß sammeln da. Ja. Arrow in the knee, ja, der wird auch nie alt, ey. So. Wir müssen unseren Grümpel wieder ein bisschen entleeren da. Habe ich mal einen Scheiß, den wir ein bisschen verkaufen können, oder? Was Map updated? Habe ich irgendeinen Scheiß wieder bekommen? Hey, Kollege! Was? Everything's for free? Aha. Was habe ich denn, wenn ich dich geben könnte? Mein Schwert würde ich gerne behalten. Dragon Bane würde ich eigentlich auch behalten. Dolch, Phosphoren. Ja gut, das eigentlich nicht. Imperial Armor, nein, eigentlich nicht. Das habe ich behalten. Hat. Vielleicht das da. Das da brauche ich eigentlich nicht. Resist Magic brauche ich eigentlich auch nicht. Brauche ich auch nicht. Potions. Nein, vielleicht brauche ich das irgendwann noch. Brauche ich vielleicht Food. Books. Nein, Misk. Aber natürlich Drachenscheiß noch. Die Leute haben natürlich auch noch etwas. Was? Aha, follow me. Ich hätte gerne etwas noch von dir da. Da. Das finde ich super von dir. Die Frage ist, das würde ich gerne haben von dir. Das. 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 Wobei, warte mal. Die verzauberten Waffen können wir doch auch wieder entzaubern. Vielleicht wäre das nicht schlecht, wenn sie das würde behalten. Hey man! Was hast du zum Verkaufen? Also verkaufst Junk. Okay. Der erste Mac im Spiel, oder? Sell, sell. Also steht etwas noch. Orkbau 21. Was ist Minimum 23? Junk. Oder irgendetwas, was wir verkaufen können? Nicht wirklich. Okay. Genau. Wie du meinst. You know what's wrong with Skyrim these days? Everyone is obsessed with death. Das kann ich mir vorstellen, ja, wenn die Drachen fliegen. Sell fruits and vegetables. It's fun most days, but hard work. Nein, danke. Ich kann nicht mit einer alten Frau schwätzen. Ja, ich weiss, ich nicht, der kann rennen. Bei dem habe ich gerade ein bisschen Zeug verkauft, kannst du noch ein Schwert haben. Was haben die eigentlich das Gefühl da? Wir müssen mal eure Festung renovieren. He? Go, go, go. So. Das ist die Frage, wo haben wir all das Zeug deponiert? Da, echt. Da, ich glaube. Hä? Meine Güte. Mistzeug, so, Store. Store. Ich mache mir uns irgendwann mal eine Drachenrüstung, wer weiß. Ah, mein Gold brauche ich noch. Das wäre auch nicht so schlecht. Komm, das brauche ich auch nicht. Platte. Für was brauche ich Platte? Yay. So. 264, immerhin schon etwas weniger. Kann ich da noch ein bisschen mehr Bücher rein tun? Nein, kann ich nicht. Na gut. In dem Fall. Da hinten. Was? Wie sieht's da aus? Bücher, Bücher. Da kann ich auch mal wieder ein bisschen so Ingredienzen rein tun. Hm? Und tschüss. Ich kann den Junk abladen. Für etwas ist das Haus dann auch gut. He? Kann ich da nicht etwas rein? Nein. Nichts, was mich interessiert. Da könnte man eigentlich mal rein. Ah! Nicht mein Bogen. Nicht irgendetwas anderes, man könnte da rein tun. Zum Beispiel das. Aha, natürlich, oder? Spielbein natürlich, wir sagen der Rechtshänder. Genau. So. Auch wieder etwas weniger. Das ist die Frage der Hammer. So, das ist schon ein Style irgendwie. So, Imperial. Wir wollen ja keine Heavy Rüstung eigentlich. Head. 80% mehr Damage. Die Frage ist, das Schild, brauche ich das? Weapon. Wie sieht es mit meinen Weapons aus? Da? Ja gut, komm. Wir haben heute ein bisschen weniger. I've got your back. Trade. I am sworn to carry your burdens. Scheint etwas nicht gar nicht, wir können da rein tun. Das habe ich eigentlich wählen nachher entzaubern. So. Wenn ich es nicht schon gemacht habe. Und sonst muss ich es halt verkaufen. Das bringt uns nicht viel. Go, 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 go. Ich muss sagen, langsam haben wir ein bisschen gute Konditionen aufgebaut. Da, hm? Love, love. Haben wir einen Hippie da, hä? Hm. Kind. Ich finde es echt komisch, dass ich keinen Verzauberer selber kann in meinem Haus haben. Da durch. So, Sali, Sali. Come to Dragon's Reach to discuss the ongoing hostilities, like the rest Danke. Of the great warriors. Das Disenchante, das und das. Tipptopp. It seems this damnable conflict has claimed everyone's passions of late. Ja, voll und voll. I prefer my books and my spells. Und tschüss. Wie sieht es mit dem Gewicht aus? 142. Tipptopp. Kommen wir wieder auf Hunter. So. Und wenn ich auf Hunter mache, wait here. As you wish, my Thane. We heading out? It's time of to I'll head part back home ways. if you need me. Gut. Und jetzt probieren wir mal, ob es jetzt immer noch funktioniert. Oder ob es wieder funktioniert. Hm. Fail wie das letzte Mal. Ich komme in Frieden. Ich habe keine... Jungs. Zum Glück. Gell du? Isn't it amazing? Voll im Fall. Ah, of course. Not everyone has an appreciation for the artistic wonder. Let me see if I can find the right panel. Alduin's defeat is the centerpiece of the wall. You see, here is falling from the sky. The Nord tongues, masters of the voice, are arrayed against him. So does it show how they defeated him? Isn't that why we're here? Ah, patience, my dear. The Akaviri were not a straightforward people. Have a little Everything patience. is allegory and mythic symbolism. Genau. Yes. This here, coming from the mouths of the Nord heroes, this is the Akaviri symbol for shout. But there's no way to know what shout is meant. You mean they used a shout to defeat Alduin? You're sure? Oh, yes. Presumably something rather specific to dragons. Or even Alduin himself. Remember, this is where they recorded all they knew of Alduin and Tur. So we're looking for a shout then. Damn it. You ever heard of such a thing? A shout that can knock a dragon out of the sky? Ja, Graubärte haben irgendwie vielleicht eine Ahnung. Probably right. I was hoping to avoid having to involve them in this, but it seems we have no choice. Was hast du gegen die? If they had their way, you do nothing but sit up on their mountain with them and talk to the sky or whatever it is they do. Wieso machen The sie nicht mehr jemand? Greybeards are so afraid of power that they won't use it. Think about it. Have they tried to stop the civil war or done anything about Alduin? Nein, sie scheisst No. an. And they're afraid of you, of your power. Trust me, there is no need to be afraid. Think of Tiber Septim. Do you think he'd have founded the Empire if he'd listened to the Greybeards? Ich habe keine Angst vor meinem Power, du. The Greybeards can teach you a lot, but don't let them turn you away from your destiny. Eh nicht. Dragonborn, and you're the only one who can stop Alduin. Don't forget it. Ich sie ignoriere. Hm? Ja, ich schau mal, was der Arngeir da Right. Good thing weiss. they've already let you into their little cult. Not likely they'd help Esbern or me if we came calling. We'll look around Skyhaven Temple and see what else the old blades might have left for us. It's a better hideout than I could have hoped for. Talos guard you. Look here, Dir auch. the third panel. The prophecy which brought the Akaviri to Tamriel in the first place, in search of the Dragonborn. Here are the Akaviri, the blades. You see their distinctive longswords. Now they kneel, their ancient mission fulfilled, as the last Dragonborn Was ist das? contends with Die Axt. at the end of time. Are you paying Dwarven attention, Schild habe ich. Albion? You might learn something of our own history. Oh. Ich kann immer ein bisschen das Licht anzünden in den Hallen. Hey. Ist schon etwas drin? Nein. Es steht ja empty. Wir schauen mal, ob es noch ein bisschen mehr zu sehen gibt. Und wir schon das letzte Mal ein bisschen rumgesäckelt sind da. He? Aha! Ein Besen! Yay! Was ist das denn? Irgendetwas. Pennen könntest du. Ja. Was ist da rein? Gold! Gold, Gold, immer. Immer doch. Papier brauchen wir nicht. Was ist das da? Jojo. Dass sie das alles da haben, was gegangen sind. He? Und da gehen wir raus. Ja, tipptopp. Gut, dann kennen wir ja unsere Mission. He? Jetzt ist die Frage. Da wäre gerne Marker Art. Oder was? Markart. Und das Orc Camp. Wir müssen jetzt da oben wieder. Aber wir sehen uns im nächsten Part. Haben wir uns auf den langen Weg gemacht. Da hinten und noch ein paar Züge entdecken. Schön zusammen. Peace.